أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada siang hari ini dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, berupa nikmat umur, waktu, sehat dan lain-lainnya. Kita kembali dapat berkumpul di tempat ini yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita waktu yang dipenuhi dengan berkah, waktu yang diisi dengan ibadah, dan mudah-mudahan kita senantiasa Allah Ta'ala kumpulkan dalam kebaikan, beribadah kepada Allah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita hari-hari kita, waktu kita semakin baik dan daripada ibadah kepada tambah ibadah kepada Allah, dan mudah-mudahan pula segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Sifat yang ke-15 yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala kita kenal, ada namanya muridun, yang artinya yang menentukan, maka mustahil yang tergagahi. Dalilnya yaitu dalil sifat iradat adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak berminta doa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan segala kebaikan dunia dan kebaikan akhirat, dan menolak segala bahala dunia akhirat adanya. Kembali alhamdulillah kita mengenal dan mempelajari akan sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib kita ketahui dan kita yakini. Yang ke-15 namanya muridun. Muridun artinya yang menentukan, maka mustahil yang tergagahi. Ini kembali sifat muridun yang artinya yang menentukan ini adalah hal. Artinya apa? Ketiadaan bisa dilihat, cuma ada. Itu hal ngarannya. Seperti juga semalam adalah qadirun. Nah, sama. Bahkan berlazim-laziman. Kalau ada sifat muridun, pasti ada sifat iradat. Nah, yang mana semalam iradat artinya menentukan, muridun yang menentukan. Jadi kadada akan ada sifat muridun terkecuali ada sifat iradat. Nah, jadi saling talazum atau bahasa kitanya berlazim-laziman. Jadi kita kenal dan kita yakini Allah Ta'ala mempunyai sifat yang menentukan. Berarti selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kadada nang bisa menentukan. Berarti yang menentukan sesuatu apapun yang terjadi, baik nang telah lalu, baik nang sekarang, baik yang akan datang terjadi, nang menentukannya siapa? Allah. Adapun kita nantinya inggih adalah pengamalannya cuma berusaha.
lah inggih cuma kita menjalankan syariat. Nah, menjalankan usaha. Nah, cuma kita yakini yang menentukan segala-galanya itu hanya Allah, karena yang memiliki muridun yang menentukan itu hanya sifatnya Allah, bukan sifatnya kita manusia. Makanya inggih kita banyak-banyak inggih diantaranya kenal dengan Allah yang menentukan ini, maka kita banyak-banyak meyakini bahwasanya apa yang terjadi memang sudah ditentukan oleh Allah. Nah, dalilnya apa? Dalilnya yaitu sifat dalil iradat juga. Apa semalam fa'alul lima yurid. Nah, artinya Allah Ta'ala memperbuat bagi sesuatu yang Ia kehendaki. Nah, jadi apa-apa yang telah terjadi atau yang akan datang pun terjadi atau yang sekarang yang terjadi ini memang sudah kehendaknya Allah. Nah, syukur kita. Lah, ini kenapa dia syukur? Allah menghendaki kita berkumpul di sini, berkumpul dalam kebaikan. Berapa manusia hambanya Allah nang kada dikehendakinya berkumpul dalam kebaikan banyak. Nah, cuma dipilih oleh Allah. Nah, kita sama-sama dapat berkumpul dalam kebaikan. Nah, ini yang bahwasanya Allah Ta'ala jadiakan kita nih kau berkumpul kita kau berkumpul dalam kebaikan, pulang berkumpulnya inggih satu sama lain. Kenapa jadi tak kumpul misalnya dalam kebaikan? Di manakah? Di majelis sini kah? Di majelis manakah kebaikan-kebaikan? Pokoknya di sana ada, tak kumpul kita syukur luar biasa. Karena apa? Karena Allah Ta'ala jadiakan roh-roh kita ini, kita ini mempunyai roh. Inggih kita ini mempunyai roh ini Allah Ta'ala jadiakan itu seperti bahasanya magnet. Nah, artinya apa? Saling menarik. Apabila kita tak kumpul dalam kebaikan, apalagi di sana ada orang-orang yang hebat dan sebagainya, tak kumpul kita di sana syukurnya berarti kita ini ada magnetnya, ada daya tariknya nang bersambung lawan mereka, nang hebat-hebat kita. Nah, syukur lah. Ini ada nang kada bersambung, berarti lain ngarannya. Lah, berarti kada apa ngarannya? Kada berhubungan ngarannya. Nah, kita nang orang biasa nih hakun berkumpul-kumpul kebaikan, apalagi ada orang-orang yang hebat dan sebagainya di sana, berarti kita termasuk terumpat juga magnetnya hakun, tertarik dia. Ini kada kau dikehendaki. Lagi makanya arwah junudu mujan nada, roh itu nang kaya prajurit, nang kaya pasukan, artinya berkumpul. Memang rohnya juga berkumpul, rohnya juga sama, memang ada daya tariknya juga. Nah, itu. Jadi syukur, kita makamnya disyukur. Syukur kau berkumpul dalam kebaikan, berarti roh nang di dalam awak kita nih baik berarti. Inggih. Ini amunnya kada baik roh nang dalam awak kita ini kada mau berkumpul, kada mau berhubungan, magnetnya kada ada. Nah, macam itu. Nah, luar biasa lah, jadi syukur lawan kita lah. Ini kenapa? Karena Allah Ta'ala jadikan kita nih, Allah Ta'ala kehendaki berkumpul dalam kebaikan. Di manakah majelis-majelis kebaikan? Di manakah kita ada takumpul orang-orang yang hebat? Syukur luar biasa. Kenapa? Allah Ta'ala jadikan dengan kehendaknya kita berkumpul dengan bahwasanya roh yang ada dalam jiwa kita, dalam badan kita memang bagus berarti. Bagus berarti. Lah. Tinggi amunnya kada dijadikan Tuhan bagusnya desa kada mau berkumpul roh nih, kada mau rukun, kada mau tak kumpul, kada ada dasar hati hendak tagaritik dalam kebaikan, memang rohnya dasar kada baik. Tinggi. Jadi kada ada marga. Kalau pang marga misalnya apa parakah kada, jauhkah kada, tuhakah kada, anumkah kada, memang kalau rohnya dasar ada daya tariknya berhubungan, kau wajib berkumpul kebaikan. Biar jauh, inggih kada sarana parak. Kalau rohnya dasar kada ada hubungannya, dasar kada ada daya tariknya, biar parak kada mau juga terkumpul. Nah, macam itu. Nah, inggih. Jadi ada namanya roh, jadi jadikan Allah termasuk daripada rahasianya Allah. Karena roh kada kau dilihat, itu rahasia Allah itu. Cuma dijadikan saling berkaitan, saling berhubungan. Nah, macam itu.
Jadi kembalilah. Jadi kita berkumpul pun ini sekarang ini adalah dalam ketentuannya Allah, karena Allah yang menentukan. Kita syukur lagi dengan kepada Allah, dikumpulkan dalam kebaikan. Mudahan sampai akhir hayat kita terkumpul dalam kebaikan. Nah ini. Nah kembali. Nah maka kata beliau, kalau kita sudah mengenal dan meyakini Allah Ta'ala bersifat diantaranya muridun yang menentukan pengamalannya, maka patut bagi mukmin mu'takid bahwa ia banyak berminta doa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini amalannya. Diajar kita tadi, kalau kita sudah yakin Allah Ta'ala yang menentukan, apakah kita sudah berpaku tangankah, berdiam hajakah? Kada. Inggih pengamalannya, bahkan kita harus menjalankan usaha. Walaupun kita yakin Allah Ta'ala yang menentukan, cuma usaha tetap jalan. Di antara usahanya adalah banyak berdoa. Nah itu doa. Jadi berdoa itu adalah usaha. Usaha kita inggih di antaranya kenapa jadi berdoa? Karena disuruh oleh Allah. Inggih walaupun karena doa itu kada dapat memberi bekas, artinya tiap-tiap nang terjadi itu memang sudah ditentukan Allah dan memang Allah yang menentukan, cuma kita disuruh berdoa tadi. Nah itu amalannya. Nah lah inggih kita disuruh berdoa. Kenapa jadi kita disuruh berdoa? Isinya dalam berdoa itu kan kita rajin apa? Kalau kita itihi maknanya ketika berdoa minta kepada Allah. Inggih biar Allah nang menjadikan apa nang kita kehendaki, apa nang hajat kita kehendaki, Allah aja nang mengabulkannya. Nah macam itu berarti kita ini kan meyakini ketika kita berdoa Allah juga nang menjadikannya. Nah inggih makanya mun kawa berdoa itu sebelum kita menggawi. Nah, jadi doa itu apa? Silahul mukmin. Jaka bahasa kitanya senjatanya orang beriman itu doa. Inggih. Nah, jadi senjatanya orang beriman itu doa. Jadi mun kawa doa itu di awal-awal. Inggih jangan doa itu karena bahasa kitanya di andak terakhir kayak apa terakhir. Kan ada kata-kata macam ini. Sudah aja jar kita berusaha, sudah aja kita bertawakal, sudah aja kita menggawi itu dan ini, berdoa lagi. Berarti berdoa itu terakhir ngarannya. Ya Allah, inggih sudah aja kita jangan berusaha begawian dan sebagainya masyariati. Berarti kita berdoa lagi. Berarti doa itu terakhir. Artinya doa itu pertama. Lah, jangan terakhir. Kita hendak tulak bagawi, ya Allah mudahan ulang dapat rezeki. Itu hanya tulak bagawi. Kan enggak itu kan tulak bagawi kena inggih hanya datang anak mudahan hanya ulang dapat rezeki udah tulak jangan. Nah, jadi sebelum kita manggawi hendaknya macam itu doa. Pertama doa itu. Nah, inggih. Itu yang pertama adalah di antaranya. Jadi di antaranya tadi doa tadi adalah memang adalah pengamalan daripada sifat iradat, sifat daripada muridun. Nah, karena kita dalam berdoa kita menghendaki Allah nang mengabulkan, bukan nang kita nang gawian kita, bukan sebagainya. Karena dalam doa memang nampak di Allah lah nang menentukan. Bagus berdoa. Nah, apalagi kita beramal beribadah jangan lepas pada doa. Ujar Nabi, ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu adalah otaknya ibadah. Nah itu mukhul itu otak ngarannya. Pemahamannya apa? Berarti doa itu penting. Inggih, khususnya di dalam ibadah jangan sampai ditinggal berdoa di dalam ibadah. Kenapa jadi jangan ditinggal berdoa? Karena laksana kita ibadah ini satu jasad nang sempurna. Ada tangan, ada mata, ada batis ibadahnya. Nah, lalu ketika kita ada berdoa maka ada namanya otak, ada ngarannya berpikir, ada namanya akal tadi. Nah, lalu sempurna. Kalau doa, kalau ibadah tanpa doa, laksana badan yang sempurna ini tanpa ada akal otaknya. Nah, berarti kada sempurna berarti. Baguslah. Seandainya kita beribadah, cuma kada berdoa, itu laksana kita nih beresin awak sempurna, ada mata, tangan, batis dan lain-lainnya, cuma kada ada akal, kada ada pikirannya, ngarannya orang gila.
Nah, bahkan kadang-kadang bisa rendah harganya biar manusia inya tangan bebatis tangan sebagainya, cuma akalnya kadada harganya murah jadinya. Artinya kada harga. Kenapa tadi? Karena akalnya kadada, karena otaknya berpikirnya kadada. Makanya ketika kita beribadah jangan ditinggal berdoa. Tinggi karena doa mukhul ibadah. Nah, jadi doa itu penting lah. Nah, inggih kenapa tadi? Apalagi kata ulama, ketika orang berdoa itu adalah makamnya ubudiyah, menampakkan kehambaan. Menampakkan kehambaan artinya kita ini lama lah inggih kita ini kada besi kekuasaan. Allah nang kuasa, Allah nang kawa menghendakinya. Lalu kita berdoa berarti menampakkan kita ini kehambaan. Nah, berarti bujur-bujur si hamba kita ini kenapa? Karena berdoa. Amunnya orang bujur bisa merasa hebat, merasa ada aja kan meninggalkan lawan doa. Kenapa ini ada aja, Pak? Nah, lalu kita merasa kurang, Tuhan nang kuasa, lalu kita gawe doa. Makanya doa itu makam ubudiyah, menampakkan kehambaan kita berdoa. Nah, inggih. Nah, jadi banyak-banyak kita berdoa kepada Allah dengan segala kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat lah. Jadi kita minta lawan Tuhan tuh inggih napa segala kebaikan yang ada di dunia dan kebaikan yang ada di akhirat. Nah, ini nang doa kita juga nang Rabbana atina fid dunya hasanah, minta lawan Tuhan di dunia dapat kebaikan, wa fil akhirati hasanah, di akhirat dapat kebaikan. Nah, itu permintaan kita memang macam itulah disuruh. Di dunia dapat kebaikan, banyak macam-macam kebaikan di dunia nih. Lah, ini cuma artinya kebaikan di dunia ini nang nilainya manfaat kita. Itu baik ngarannya. Amun di dunia kada manfaat tuh kada baik ngarannya. Jadi bahasanya nang ngaran baik itu bukan berarti amunnya banyak badu itu berarti bagus lah belum tentu. Amun bapangkat tuh berarti bagus lah belum tentu, karena mun benilai kebaikan hanya bagus. Berapa banyak orang dengan hartanya menggawe maksiat berarti hartanya kada bagus. Berapa banyak orang dengan ada pangkatnya digunakannya sebagai korupsi dan sebagainya, berarti pangkatnya kada bagus. Nah, berarti kita minta tuh kebaikan di dunia yang bagus-bagus di dunia apakah? Lah, inggih nilainya bagus pokoknya. Artinya manfaat kebaikan. Nah, inggih. Nah, bahkan ada di kitab itu doa itu terbagi menjadi 4. Doa inggih nang kita nang rancak kita ucapkan, nang rancak kita laksanakan, kita gawi itu ada 4 macam. Inggih yang pertama ada doa itu buruk kada bagus. Inggih napa ketika seseorang minta dunia. Nah lah inggih itu minta dunia itu termasuk doa nang buruk. Ya Allah, mudahan ulun nih besi harta banyak. Ya Allah, mudahan ulun besi pangkat. Ya Allah, mudahan ulun bahuma hasil banyak. Mudahan ya Allah inggih panas sajarinya kaum manurih. Kan minta dunia terus nih. Itu bagus lah, termasuk nang kada bagus itu. Kan minta dunia aja, Bang. Nah, itu termasuk nang doa kada bagus kan kita gawe aja tingkas situ aja. Jakanya mudahan ya Allah panas sajarinya kaum manurih ulun baduit ulun kawa tulak ka mana ka pengajian sebagainya. Itu ada akhirat. Ini kada tingkas dunianya aja. Ya Allah, mudahan payu dagangan ulun, mudahan ya hasil kabun ulun, ya Allah mudahan misalnya bahasa apa dan sebagainya, cuma niatnya dunia aja tinggal situ aja. Itu permintaan yang buruk ya ulama. Satu. Kemudian ada permintaan yang kedua namanya permintaan yang buruk sekali. Pertama buruk sudah. Yang kedua buruk sekali, artinya buruk benar. Kada bagus benar napa? Minta maksiat. Kan kita kan ngaran doa tuh kita bahasa kita ngaran doa tuh permohonan. Kan itu ngarannya doa ngarannya. Kan bisa kita mudahan malam ini kau bertamuan jarhan. Ya lah mudahan jar inggih manang jar kita kana jar mudahan kana jar. Ya lah inggih kan macam-macam tuh kan permohonan juga tuh. Nah, cuma permohonan nang gawiannya maksiat misalnya itu ngarannya doa nang buruk benar. Ya lah, nah inggih itu dua. Nah, kemudian yang ketiga doa nang baik. Doa nang baik apa? Minta surga, minta dunia, tujuan akhirat itu baik. Anak surga kita anak surga. Inggih kenapa jadi boleh aja kita tuh misalnya baniat atau berdoa anak surga. Inggih kenapa? Karena memang surga itu termasuk daripada perkara baik.
Ya leh perkara baik. Nah ini berarti ngaran minta surga. Ini misalnya hendak jua dunia, cuma tujuannya sagan akhirat. Ya Allah, hai mudahan payu dagangan ulun namun payu dagangan ulun ini misalnya apa? Ini kawajua hendak nukar mukana lah, hendak nukar sajadah lah, hendak mau patakan orang dilanggar, macam-macam niat nih. Ini hendak misalnya apa memberi orang penuntut ilmu lah, macam-macam niat kebaikannya. Cuma dunia dinyatakannya tadi juga tahun 4 itu bagus saja, baik ngarannya. Nah kemudian yang keempat ada ngarnya doa nang baik benar. Nah Pak minta ridhonya Allah. Nah itu nang baik benar itu sudah. Yalah inggih. Nah jadi kita harus mengenal tadi macam-macam doa kan macam-macam ngaran doa itu secara umum permohonan kan macam-macam di hati kita hendak inilah hendak itu tuh doa ngarannya tah. Nah senantiasa didengar oleh Allah. Cuma jangan doa nang buruk atau nang buruk benar jangan. Nah ya lah inggih mengkawa baik doa tadi atau baik benar. Nah inggih minta doa misalnya perkara akhirat surga inggih misalnya atau hendak juga perkara dunia cuma diniatakannya sagan akhirat bagus saja juga itu. Cuma kita harus mengenal juga. Nah la inggih Allah Ta'ala ketika menyuruh kita berdoa inggih ketika menyuruh kita berdoa Allah Ta'ala tuh kita yakin mengabulkan. Inggih cuma Allah Ta'ala mengabulkan ini nang kita cari mengabulkannya dengan kasih sayangnya. Ini adakah Tuhan mengabulkan dengan kada kasih sayang? Ada. Jadi Tuhan itu kada apa ngaranya manulusakan tarus kehendak si hamba imma dengan kasih sayangnya wa imma dengan kamurkaannya. Ujar bahasa kita Tuhan manulusakan si hamba karena Tuhan sayang benar lawan hamba nih tulus tarus kehendaknya sekali minta kabul ada hajat kabul urusan mudah tarus kenapa jadi macam itu karena memang si hamba ini disayangi Allah pak ibadah bang disayangi Allah. Cuma kayaknya ada inggih seseorang hamba dikabulkan Tuhan terus juga inggih diterusakan Tuhan terus juga hajatnya walhal orangnya maksiat berarti lawan apa Tuhan itu mengabulkannya karena kamurkaannya inggih aja misalnya kita umpamakan lah secara logika kita. Nah, ini kadang-kadang adalah kita nih kan kasayangan nih lawan anak lah, lawan bini kah, lawan keluarga kah. Kasayangan kita bari kada, kita bari terus. Bahkan belum berucap kita mengerti dibari sudah. Nah, itu macam itu karena sayang. Karena ada kita nang kamu muaran ampun maaf seandainya nih, inggih kita makan, inggih salahnya ada datang orang nama minta-minta ampun maaf inggih nama minta-minta orangnya ringis lah inggih bebau hancing lah misalnya kan orangnya kada bagus nih inggih datangnya kita harus makan nih datangnya kira-kira pianto kaina memberi lah gasak memberi nah jalan jauh han kenapa jadi akas memberi juga kenapa kabul juga dihinya karena kita kada nyaman lawannya han macam itu lah nah karena macam itu kayak itu juga Tuhan ya istilahnya Tuhan macam itu juga karena sayang benar Tuhan diberi Tuhan karena Tuhan kada sayang lawan hamba nih karena Tuhan syarik benar hamba diberi Tuhan juga nah Tuhan biar mudahnya kayak itu tah nah jadi kita nang minta tuh mudahan Tuhan beri lawan kita karena kasih sayangnya nah macam itulah nah jadi kita harus paham inggih ketika kita berdoa itu kita harus paham Allah Ta'ala itu inggih banyak memiliki rahasia inggih kadang-kadang Allah Ta'ala langsung dikabulkan itu biasa dan bisa juga kadang-kadang Allah Ta'ala itu kada dikabulakannya lah inggih bahkan di nanti-nantinya artinya lawas hanya kabul kenapa garang karena Tuhan katuju lawan si hamba di ketika meminta nah inggih bahasa kitanya amunnya kabul ampuhnya minta ya leh inggih kan minta misalnya ya Allah mudahan ya Allah ini kau nukar kendaraan diberi Tuhan kendaraan ampuhnya minta kendaraan ada sudah kendaraannya nah ketika Tuhan si katuju si hamba meminta ketika meminta maka Tuhan menanti-nanti akan kabulnya Tuhan katuju nah jadi kita harus paham
Inggi padahal seorang tuhuk sudah beribadah, inggi kada haja beramalan sudah lah panang para jakian ni amalan waqiah kada mau tertinggal, sembahyang duha kada mau tertinggal, basidakah rancak sudah, cuma permintaan kada mau kabul, belum kabul gitu. Kita harus paham Tuhan tuh bisa kada mengabulkan karena Tuhan tuh katuju lawan kita berdoa. Nah, jangan ampih berdoa. Amun kada paham kita ampih berdoa. Ampih mengamalkan waqiah tadi ampih. Enggi sembahyang duha ampih sudah, apa jangan mau kabul juga aja. Lah akun macam itu kan, kenapa? Karena kada paham. Jadi kita harus paham Tuhan itu banyak rahasia Tuhan tuh. Makanya Tuhan tuh kada kayak manusia, Bang. Mun kita manusia ini amunnya kita katuju diberi terus, mun Tuhan katuju banyak rahasia. Ya lah inggi mun Tuhan ni katuju banyak rahasia diberikan Tuhan. Inggi bahkan kadang-kadang diberikan Tuhan ujian terus. Lah diberikan Tuhan bala, diberi Tuhan masalah terus, padahal tanda Tuhan cinta. Idza habballahu syai'an ibtalah. Apabila Tuhan itu cinta lawan sesuatu, lawan si hamba, maka Tuhan beri ujian. Tuhan itu rahasia Tuhan. Nah, ada kita ini memandang amun yang disayangi Tuhan itu nyaman terus. Nah, itu rahasia. Kita harus paham rahasia Tuhan kadang-kadang dibalik lah. Nah, ya lah kadang-kadang diberi Tuhan ujian, tanda Tuhan sayang. Nah, amnya kita paham, berarti Tuhan ini sayang lawan aku. Tuhan ini mengampuni dosaku. Kita ini kada sakit hati, bisa sabar jadinya timbul. Inggi bahkan karena orang hebat bisa syukur ya Allah pengen beri ulun ujian nih, mudahan dosa ulun habis diampuni. Jadi syukurnya. Nah, yang paling kada sabar ini. Nah, kan kayak itu. Kalaunya paham lawan Allah, mudahan paham kita nih. Inggi Tuhan tuh banyak rahasianya lah, banyak rahasianya. Ya tadi diantaranya kita menghubung-hubungkan tadi ketika kita berdoa, inggi Allah Ta'ala bisa mengabulkan langsung dan bisa kada dikabulkan Tuhan langsung, dikaina-kainakan. Kenapa kadang Tuhan tuh kada mengabulkan langsung? Karena Tuhan cinta katuju lawan kita ketika meminta. Katuju benar Tuhan. Ya, katuju benarnya lain manusia. Amun manusia ini dipintai rancak sarik. Ya lah inggi sawat 2-3 kali aja saban hari ke rumah aja ikam nih minta lah aja kan inggi apalagi pagal langganan aja kan ya lah inggi jaka sekali sapa mungkin ya manusia ini kada apa-apa Bang. Inggi sekali sapa kayaknya bailang ya lah inggi minta apa bisa kada apa-apa ini saban hari banyak juga itu manusia. Ya lah inggi ini kadang-kadang lah inggi mantan tetangga nih inggi hendak makanan karena minta bawang lah subalah. Inggih, soalnya apa? Minta bawang hendak mulah calapan. Inggih balik ya. Jaka ada ingat ya. Uyahnya kada ada juga aja. Uyahnya pulang. Inggih, uyahnya pulang. Inggih, itu dah pulang. Inggih, bayar anak mulik tadi pulang. Anu aja piksinnya kada ada juga salahnya jar. Inggih, napa jangan tuan rumah aja ikan bawa nasinya aja ke sebelah ada sama. Tinggi Allah kan macam itu. Kadang-kadang kita katuju benar itu amunnya manusia macam itu Bang. Sudah muyak dipinta mun Tuhan kada. Tuhan tuh makin dipinta makin katuju. Tuhan apa garang Tuhan tuh sugih. Itu orang sugih nang bujur tuh kada sarik dimintain. Menang orang sugih kadang susugihan nang kita manusia ni ada sugih bujur Bang. Sarik dimintai. Ikam aja na minta habis duitku kainahan gitu manusia. Nang kita biasa Tuhan kada Tuhan tuh sugih. Bujur-bujur sugih Tuhan. Nah, inggih. Nah, jadi kita harus paham dari Allah Ta'ala. Nah, ini kadang-kadang ketika kita berdoa bisa dikabulkan Allah dengan cepat, bisa juga kada. Nah, yang kita harus yakin. Nah, jartu ud'uni astajib lakum itu pasti dikabulkan Allah, pasti. Nah, cuma ketika kita memandang pemberian Allah, kabulnya doa kita pandang ke dengan pemahaman, dengan pahamnya kita, nah bahwasanya Allah Ta'ala itu mengabulkan bisa langsung di dunia, bisa di akhirat. Nah, itu paham kita. Nah, jadi kita kalau permintaan kita tuh kada kabul di dunia, mudahan di akhirat kan. Satu. Kalau Tuhan misalnya Tuhan kada mengabulkan permintaan yang seperti kita pinta, cuma digantikan Tuhan yang lebih baik daripada kita pinta, bisa juga. Nah, jadi kita paham. Jadi ketika kita berdoa kada ada dudulakannya. Kenapa? Amun kada kabul di dunia, di akhirat. Hingga seandainya kada kabul yang kita minta pasti dikabulkan Tuhan juga, cuma yang lebih baik daripada kita minta. Berarti kita kada dudulakannya berdoa. Ayalah inggi kada ada bahasa akhirnya kada nang sakit hati ketika doa kada kabul. Inggi tadi pertama bisa di akhirat,
bisa digantikan Allah yang lebih baik lagi. Kita minta misalnya ya Allah mudahan ulun ini banyak rezeki nah inggih nyaman juga ulun beribadah. Soalnya kada diberi Tuhan rezeki yang banyak, cuma sihat diberi Tuhan. Mana baiknya sihat lawan duit banyak. Duit banyak cuma pantangan jar dokter kada kawa makan nang balamak-lamak. Kada kawa makan nang pina inggih hayam-hayam getalan karena alergi dan sebagainya. Kada kawa makan daging karena tekanan darah tinggi sudah. Inggih kada kawa makan hintalu kuningannya kada kawa jua jar kolesterol. Bapak makan apa lagi? Kecalapan aja jar dokter. Maka duit banyak. Kan kayak apa menolongi. Nah, ini kada seandainya toh kan kita ini kada kawa pang baratan sugih ngalih juga baratan sugih. Nah, ada diberi Tuhan orang sederhana nang miskin, cuma mun makan kada bearit. Saruan tuh inggih yok apa jar anu handak ya yok apa ada jar. Oh, nah itu aja artinya sebaratan makan. Masya Allah, han berarti kan diberi Tuhan yang lebih baik daripada yang diminta. Syukur kada? Syukur. Ya leh inggih istilahnya tah. Jadi kita harus paham tadi. Nah, Tuhan tuh macam itu, nah macam itu keterangannya. Nah, da inggih. Jadi kita paham bisa dikabulkan Tuhan di akhirat. Namun di akhirat kan apa-apa kita aman di akhirat. Ya leh inggih di dunia bisa habis, minta bisa harta bisa habis di akhirat bang, aman aja di akhirat. Perbandarannya Allah namanya paniakan aman aja. Leh makanya kita inggih nang kita nang pamalar nih. Nah, inggih kita masuk pamalar artinya apa? Kita ini kada apa pamurah nang pemberian nang kaya nang para wali-wali orang soleh itu jauh benar. Ya lah inggih di orang datang habisakan bahkan kalau Imam Ghazali kalau datang harta itu inggih dibagi tiga. Inggih ada sagan keluarga, ada sagan ibadah, ada sagan beramal. Han dibagi tiga tuh. Lah inggih harta tiap-tiap harta datang tuh dibagi tiga terus tuh. Amun kita ini kada mau bagi tiga hingga sisanya. Sisanya sisa keluarga, sisa bailanja, ada sisanya 2.000 3.000 itu nagun bama. Kan sisanya. Berarti kita ini pamalar kan pamalar. Nah, ini cuma kita supaya mau obati pamalar kita nih. Kenapa ketika kita gunakan sagan ibadah inggih yakin akan di hati ini disimpankan Allah karena di akhirat sagan kita. Berarti kada hilang, kada habis. Lah amun kita tuh seakan-akan tuh hilang, Bang. Seakan-akan berkurang, Bang. Ambil 1.000 berarti kurang 1.000 disalipe. Berarti kurang. Seakan-akan kata-katanya hilang. Jangan. Kita yakini ini duit yang kita gunakan sagan ibadah. Inilah nakaina nang sagan tabungan kita di akhir kada hilang. Nah, jadi kita ini kan punya kada hilang ya kada aja berarti di akhirat kenaan ampih pamalar. Nah, melain orang nang desa pamurah itu kan mementingkan itu lagi, Pak. Pokoknya ngaran harta ini dari Allah kepada Allah menggunakan itu orang pamurah luar biasa. Mun kita nang pamalar ini kita ubati sedikit. Napa ubatnya? Kita yakinakan nang kita gunakan sagan ibadah. Napakah ibadahnya? Itu sagan tabungan kita di akhir berarti kada hilang. Nah, punya orang buat nang pamalar kayak kita ini berarti kada hilang tuh kan kita juga berarti. Nah, insyaallah ampih pamalar. Ayolah nah inggih. Nah, jadi bisa disimpan akan Tuhan di akhirat doa tadi. Nah, bisa. Nah, diminta kebaikan di dunia dan minta kebaikan di akhirat dan juga minta lawan Tuhan manulak segala bala dunia dan bala di akhirat. Di dunia banyak bala, nang nyata bala benar ialah kita kada katuju kada dapat taufik hidayah Tuhan bala benar tak. Lah inggih kalau nang inggih setelah nang harta pangkat inggih dan lain-lainnya itu di bawah lah nang ianya hidayah taufik tak. Kenapa? Karena hidayah taufik nang kita minta benar mun kada dapat bala benar karena itu nang menyelamatkan. Ya Allah. Nah, itu nang menyelamatkan lah. Nah, jadi kembali bahwasanya kita amalan kita adalah banyak-banyak berdoa. Nah, cuma di kitab lain ada tambahan di antara ketika kita berdoa ada beberapa adab-adabnya. Ulun baca capat aja nah. Di kita berdoa ada beberapa adab-adabnya. Inggih kalau di kitab itu ada 10 macam. Nah, inggih yang pertama adalah pada waktu yang berberkat dan mulia. Cari waktu berdoa itu nang waktunya berberkat. Inggih waktu nang mulia misalnya napa tengah malam. Jadi diunting juga. Inggih ini berdoa harus cari untingan juga supaya nang lakas kabul. Tengah malam misalnya berdoalah inggih bulan Ramadan dan misalnya nah inggih itu waktu nang berberkat. Yang kedua pada tempat nang berberkat, hal nang berberkat misalnya waktu sujud. Ngale kan berdoa. Ialah inggih imbah ajan lawan qamat kan ambah ajan berdoa itu kabulan juga. Nah inggih. Yang ketiga menghadap kiblat berdoa tuh.
dicuruh tak mangkat tangan disuruh tak lah inggih dan menyapu muha itu adab-adabnya tak. Nah bujur hadap kiblat diusahakan mangkat tangan. Nah ini penting lah inggih ulun kaingatan ujar Abuya Guru Sukri Yunus lah inggih mudahan sidin nasihat lah nah panjang umur ujar sidin jalur Abuya Guru Sukri inggih ada orang berdoa macam kayak orang supanan. Inggih jasin macam berdoa kayak orang supanan. Jadi macam apa ajar kami? Jadi jasin nang batukuk muha, batukuk muntung, berdoa tuh kayak orang supanan. Yalah inggih amin ya Allah amin. Nah kayak itu lah. Kenapa? Jadi kayak orang supanan jasin karena Tuhan supan juga mengabulkan. Inggih lucu bang, cuma kan bujur artinya lah. Jadi bujur-bujur berdoa mengangkat tangan amun nabi ta nabi. Inggih amun berdoa angkat tangan amun nang doa nabi tu nang minta kabulakan bener bahajat bener sampai nang kalihatan putihnya hati yaksidin berdoa. Nah berarti tinggi bener. Mangkat tah lah nah aja paling kada kita berdoa sampai dada barangna baguskan adabnya marah aja hendak nang sampuk tangan bagus hendak nang bercerai tangannya bagus saja nah yang itu bagus saja nah yang penting diangkat leh inggih ada juga doa nang bilang orang berdoa tuh meminta tuh kan ngaran meminta tuh memohon pasti sudah adabnya bagus. Lihat aja orang peminta-minta tuh kayak apa adabnya tangannya nah minta pang jarayalah bagus oleh ini contoh bang kada menyuruh minta-minta bang jangan kan contoh tah nah ingin lawan Tuhan bang kita minta lalu kita minta tuh kan bagus tangan nah adab minta lawan Tuhan ya oleh nah ingin jangan jonang kayak model kulir berdoa model kulir tuh napa nah dia orang kulir tuh nang baandak di batang paha lah nang batangkir sabilah lah ya nah ya lah inggih kan itu modelnya kulir inggih kita kada usah malihati nang orang hebat anu guru anu tupang habaib anu tupang badua sin di tangan ini aja nah kada bakat tangan itu lain makamnya orang seandainya tuh yang inggih berdoa tapi nang kada baungap istilahan dikabulakan karena orang hebat pang sudah orang hebat sudah la inggih ada sarang ini kada hebat makanya istilah benar nah ya istilah benar jadi jangan menuruti orang hebat itu biar aja itu lain makan lain kelasnya itu lah ya lah ini tuh kita nang biasanya aja bagus-bagus diangkat kada barat juga la inggih karena sapu moha pulang lah nah inggih. Nah kemudian lagi apa yang keempat merendahkan suara di antara diam dan bernyaring. Sadang-sadang hanya jangan juga benyaring benar bakuriak. Nah Tuhan tuh kada tuli. Inggih sadang aja lah minta tak. Inggih. Kemudian terus yang keempat adalah berdoa dengan hati yang hina, merasa fakir. Nah jadi tambahi di hati ini napa kita nih merasa hina, merasa fakir, kada baisin apa-apa nah jadi minta lawan pian ya Allah hai. Nah kan itu kita ini kan rajin kada menekawati jakanya kawati paham pang apa nang kita sambat doa paham kita artinya menkawa amun kada kawapang aja barang hati barang ingat lawan Tuhan seorang fakir ya Allah nah ulun kada bisin apa-apa ya Allah pian nang mengabulkan ya Allah itu barang kenapa doanya kada paham dua-duanya tadi apa kan disambat misalnya cuma hafal nah barang hati barang ingat lawan Allah seorang merasa fakir hina rendah diri nah itu bagus nah itu adabnya iya nang orang berdoa tu ialah ingat apa di antaranya lagi apa yang kelima yang keenam merasa tunduk khusyuk dan meminta nah tunduk khusyuk jadinya ya orang meminta bujur-bujur lah ingat orang meminta tu khusyuk ingat lah kadang bahasa kitanya nang bebarang hajat tu kada nah inggih lah nah inggih nah kemudian dan seterusnya apa bujur-bujur menuntut dan yakin hati dikabulkan. Nah penting juga kita hati harus yakin dikabulkan. Itu penting tak? Lah inggih kita harus yakin Tuhan itu pasti mengabulkan tadi. Nah wa imma di dunia wa imma di akhirat tadi. Wa imma digantikan Tuhan yang lebih baik. Kita harus yakin doa kita kabul. Kenapa jadi kita yakin doa kita kabul? Karena kita pernah ya Allah ingin mengetahui ada di antara sejahat-jahat makhluknya Allah nang bangaran iblis pun dikabulkan Tuhan permintaannya kan jahat benar amun seorang nipang ya jahat yo cuma kan sejahat iblis kalau lah ya Allah ingin bahas kan sejahat iblis insyaallah lah ingin itu dikabulkan Tuhan apabila ketika inya dikabulkan dalam surga minta lawan Tuhan jahat iblis napa Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun qala innaka minal muntazirin jar iblis ya Allah ya Tuhan
Inggih, berilah kami umur yang panjang sampai hari dibangkitakan sampai hari kiamat. Nah, inggih qala ya Tuhan, innaka minal muntazirin, engkau daripada orang yang panjang umurnya. Nah, dikabulkan Tuhan. Permintaannya iblis tadi minta mudah minta panjang umur sampai hari kiamat, karena permintaan iblis nih. Makanya ada kematian tuh iblis tak. Inggih ya Tuhan aja ikan panjang umur sampai hari kiamat. Nah, dikabulkan Tuhan tak. Nah, inggih artinya apa? Iblis nang jahat aja dikabulkan, kita nang ya jahat juga cuma kan jahat iblis tadi insyaallah kabul aja. Nah, yakin-yakinlah hati berdoa. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi rajin berdoa lah inggih, tak mau berhenti nah mengulang-ulangnya walaupun tiada seandainya lambat dikabulkan Allah, jangan ampih berdoa. Nah, inggih. Dan hendaknya apa memulai dengan zikir dan salawat, bujur lah dia salawat jangan kada dibaca zikirnya, makanya alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala salawat dan utakah dibaca tak. Nah, inggih pamulaannya lawan paampihannya inggih. Nang terakhir, nang penting juga doa napa supaya kita kabulan doa bahwasanya makanannya halal. Nah, makanya kita telah inggih karena kita ini banyak gawian kita dan sebagainya. Inggih lalu kadang-kadang Tuhan tuh kadang mengabulkan ya wajar lah pulang tah. Inggih makanya kita banyak tuh minta berdoa tuh lawan orang banyak. Karena pegarang orang banyak tuh insya Allah ada nang hibat, nang makanannya halal, nang husu dan sebagainya. Atau kita banyak-banyak minta doakan orang nang hibat. Inggih paguruan kita orang saleh doakan ulun lah, kan bagus macam itu. Kenapa? Karena kita yakin mereka kabul terjaga barataan lah. Nah, itu diantara adab-adab kita berdoa tadi. Yang harapan kita dengan berdoa tadi kita kaum mengamalkan daripada sifatnya Allah, yaitu muridun yang menentukan. Nah, inggih. Wallahu a'lam. Selagi akan datang sifatnya Allah alimun, artinya yang mengetahui. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakah.